Qhov kuv tham no yog kuv yuav los pib tham txog kuv tau pom cov ua kwv ua tij sawv daws ua si nyob rau nram uas California nrad mas nej tau mus sib ntaus nrad, qw tau lom zem thiab ua zoo saib kawg. Qhov tsis zoo saib heev no mas nej tsis sib ntaus kom ua nqaij ntuag ntshav nrog thiab tsis xav kom nws ib ob tug tuag kiag ntawd na yog qhov no tsis tau muaj qhov no na. Kuv xav pom qhov no na, kuv hais rau nej sawv daws, nej cov sib ntaus nram nej mas kuv twb paub ib co los. Nej ib co yog cov uas hais rau kuv tias kom kuv tso cai nej muab kuv tswb ncaws ntag. Lawv thaij ces kuv twb pom nej, kuv paub nej ob peb tug. Es nej tsis hluas na, nej cov nram ko ces yog kuv phaum no ntau os, cov hluas tsawg na, kuv pom. Es nej hais rau kuv tias kom kuv kam ces nej muab kuv tswb ncaws na, kuv hais rau nej tias txhob kov yawg, zoo li ntawd lawm kom nej txhob thab yawg. Zam txim pub rau yawg nws pluag pluag. Nws twb tu tes, nws twb tsis ua tau quav dab tsi, ua hom nab cog yub xav rau nej tau me ntsis nyiaj yuav nyuag tsev ntawd xwb los muaj muaj plhus los kav liam nws muaj nws, nyaj yuav tsis kav laus, kom nej txhob kov nws ces nws ua nws neej rau ntawd no. Yog nej ib co ua tij thiab ua kwv, nej kuj chim rau kuv tias ua cas kuv tseem tsis tso cai rau nej muab kuv tswb luam no, kuv hais rau nej tias txhob thab, txhob kov, hlub yawg thiab no. Ces kuv npaum ub npaum no los kuv tsis quav ntsej yawg vim tias yawg yog ib niag neeg tsis paub tab, yog ib niag neeg khib nyiab na. Cov neeg khib nyiab no mas tsis nyob kuv tus ntsuab xwm no lav vaum na. Kuv hais nej os, nej sim kom kuv tswb tuaj ua kuv ntej seb kuv tswb ua puas tau mas, tsis tau hos. Kuv tswb mas lawv kuv deb, lawv kuv qab deb na, yam tsis deb kiag mas 10 lub roob os. Twb tsis tau tham txog cov kwj ha quas na, cov roob xwb. Kuv tswb thiab kuv wb lab vaum neeg mas sib txawm deb, ces kuv thiaj xav tias muab cem cem los tsam ib pliag tuag kuv niag muam ho poj ntsuam thiab. Tsis tas ntawd los cov Hmoob tswb no tsawg tsawg tsam tsis muaj cov txiv thiab. Ces tso tseg, ces nej kuj chim kawg. Tseem ceeb yog nej cov, kuv cov phooj ywg tsev xeem Vaj, nej kuj hais rau kuv tias kuv tswb tau koom tes nrog kuv tswb tus muam muab nej tus kwv tij tua, tseem phem thiab zoo los yog nej lub xeem Vaj. Kuv tswb ho nrhiav theej rau kuv thiab, yog kuv tso cai ces nej yuav muab kuv tswb luam, tab sis ua tsaug kuv tsis kam, thiab nej kuj nav thwm kuv ua tij kawg, kuv cheem kuj tau nej thiab, kuv kuj zoo siab rau qhov ntawd na. Nej txhob sib thab sib ntaus ntxiv lawm os. Sib hlub mog, nej sawv daws mus sib puag caj dab ua xam ua ke, mus ua ib lub me nyuam zos ib lub me nyuam nroog lawm, nej mus sib hlub, sib puag caj dab. Tus Nplog tsis hlub peb, peb twb tu siab txaus lawm, peb yog Hmoob peb tau sib hlub. Es tej tus neeg tsis paub qab paub hau, tu tes li kuv tswb ntawd lim lim hiav los nws leeb. Kuv hais rau nej, txog txij ntuj muab rau txim ua tes tu ces yeej yog tsis ncaj thiab lim hiam no mas na. Ces yuav qhov ntawd xwb. Kuv tswb yeej tsis muaj ntsej muag ntsib ib tug phooj ywg twg kiag, tsuas ntsib kuv tswb cov niag uas poj niag poj niam thiab yam heev los kuv cov niag txiv ntxawm los peb tug nyuag uas yog kuv tswb poj niam ntawd niam thiab txiv xwb ho hu ua kuv tswb tej me phooj ywg ces kuv xav tias tsuas ntsib tau Facebook thiab YouTube xwb na, ho kom tiv ntsej tiv muag tham ces kuv tswb tham tsis tau. Tiv ntsej tiv muag kuv tswb tiv tsis tau lawm vim kuv tswb niag xub xuab na. Kuv tswb lam heev lub qhov ncauj xwb, lam zoo lub nyuag qhov ncauj lub nyuag, twb tsis zoo lub qhov ncauj thiab. Zoo lub suab lus no, muab hais kuv tswb cov suab lus mas yog peb tsis tau pom rau tus kuv tswb no mas yuav mus nuv cuag ua tij laug Vam Txoov lawv nuv huab tais Nplog tim Fab Kis. Tab sis mas yus paub tias kuv tswb no khib nyiab txog txij twg na. Kuv hais rau nej sawv daws, ua ntev ntev lawm ua tsis tau, nej kuj ua kev lom zem, nej kuj sib thab los tso tseg na, tso tseg na cov hluas. Nim no tab sis mas yeej yog ib qho zoo thiab, yog ib qho zoo thiab, tsis phem. Ua li no ces tus Nplog pom los Nplog kuj ntshai peb Hmoob thiab lawm. Ces yog nej cov heev ntawm ko yog hnub twg kuv tau hais tias kuv hlais dej sab tim ub lawm nej lawv qab no ces kuv xav tias Nplog ntshai thiab os. Rau qhov nej ncaws tau ntau tau li lawv pom nej ua lawv muab nej tso YouTube thiab Facebook no ne. Kuv hais rau nej, nej kuj ua tau ib qho qauv ua rau Nplog ntshai thiab. Ces kuv muaj ib qho keeb kwm tham me rau nej no, keeb kwm no mas yog tij laug Doctor Lis Pov Lis keeb kwm. Hais txog li nws tau hais tias thaum ub mas Nplog tsis ntshai lawv, Nplog muab lawv ntaus ntaus, ces lawv mam xeem mus kawm Kas Las Tej los mus ntaus Nplog. Tab sis thaum yuav ntaus mas coob, thaum nqis tes ntaus mas tsuas muaj ob peb nyuag leej xwb no, ua muab Nplog ntaus sab kawg txij thaum ntawd los ces Nplog thiaj tsis thab Hmoob lawm. Qhov no yog ib qho keeb kwm na, sawv daws nrog nco, nrog ua Doctor Lis Pov tsaug. Tej no tseem ceeb heev. Niaj hnub no Nplog tsis ntshai Hmoob los nej mus party yeej mus sib ntaus kom tau to ntag. Mus yeej sib ntaus ua ib lub tournament 30 qo twg yeej mus sib ntaus ua ntag, ua no ntaus kom hnyav ntag, kom xa tej tej tug tshee tshee kiag ntag. Ua kom hnyav kom lawv muab nej tso Facebook ntau tau ntau, YouTube ntau tau ntau kom Nplog pom Nplog ntshai thiab na. Ces peb Hmoob niag coob coob thiab ces raug mob tus puav los nyaj tsis npaum cas li os, mam kho ua kom ua luag lwm haiv neeg ntshai yus no mas lwm cas luag lwm tsav neeg mas tsis muaj cov yuav ntshai yus yeej tsawg. Tab sis hu ua tus Nplog ces kuv xav tias ko taw tshee mos nyoos npaum nkaus ua nej coj lawv cov ntxhais mos nce npab phav Nplog teb mas yog npaum ntawd ntag los. Kho tus Nplog ces hnub no ces yeej ntshai kuv thiab, hais tas los hais dua, ntshai Hlob Xeeb, ntshai tij laug Muas Ntaub, ntshai Npug Yaj, peb plaub tug no lawv tseem ntshai kawg li os. Ob hnub i lawv ntes yuam kev kuv tij laug Muas Ntaub me ntsis ntawd xwb mas Nplog twb zoo siab tias ntshe lawv cab hlob ntaub caj daj rau Nplog txiav ntag no, sis cas ib ob hnub tom qab xwb hlob ntaub nyob qhuav ntxias ces Nplog rov qab tshee rau ib lwm ntxiv. Nyiaj Tub yuav luag tau nyiaj Nplog ntiav na, tiam sis mas kuj tsis tau thiab. Kuv hais rau nej sawv daws, nej ua kuj tau zoo thiab, qhov phem kuj muaj, qhov zoo kuj muaj, sib txuas zws nyob rau hauv. Kuv kuj yuav tsis chim rau nej tas tas tias cov nej ua ntawd saib tsis taus Hmoob lossis yuav coj Hmoob lub npe mus rau qhov phem. Kuv hais rau nej, vim yog thaum ub tsis muaj movie thiab peb tsis sib ntaus li no ntag, nej tsis ua tej yam heev heev li no luag thiaj tsis ntshai, luag thiaj muab Hmoob tua tua no mas. Yog nej cov movie sib ntaus, nej niaj hnub sib ntaus no yog ntaus rau tom qab 75, ua ntej yuav txog 75 ntawd na, tsis yog ua ntej 75 na, nram qab os. Ntawd lawm mas kuv xav hais tias luag yuav ntshai peb, peb yeej muaj teb muaj chaw thiab na. Tab sis mas vim qhov tias pheej zoo li doctor hais na, doctor li Npom Daus hais na, tias kom nyob teb chaws twg ua zoo lub teb chaws ntawd no ces luag thiaj hlub no ces ua zoo lub teb chaws twg npaum twg los pheej tuag thiab pheej raug luag ntes, pheej raug luag txhub aub tom, pheej raug luag txhom tua pov tseg ua ua ntu zus txog niaj hnub no. Ces tsis muaj tej yam zoo no, nyuam qhuav tau ib ob xyoos los no kuv nyuam qhuav pom nej mus party los sib ntaus tauj to tas, ncaws npas los sib ntaus, xa ris hle tas, xa rooj dam tas, nyuam qhuav tau cov nyuag movie no los tso nyuag me zwj me ntsis xwb.